Erat leaena duos habens catulos. Exit autem ad venandum, et venit quidam venator et catulos accidit, et cum ipsorum pellibus discessit. Hoc videns, leaena contristata valde flebat. Ursa vero tristitiam eius videns, venit ad eam, dixitque ei: Cur tristaris? Leaena respondit: Quia venator catulos meos interfecit. Ursa dixit: Noli tristari, desine flere, quia passa est quod fecisti. Dic mihi quid his annis comedisti? Leaena respondit: Carnes animalium. Dixit ursa: Quis tibi dabat? Et ipsa: Ego capiebam. Et ursa: Animalia quae capiebas, parentes habebant? Et leaena: Habebant. Ursa ait: Sic te filias tristabantur, ut tu nunc de tuis, et ipsa passa est, sicut tu alios faciebas. Haec audiens, leaena siluit et paenituit et, carnes comedere desinens, petens fructus ad manducandum.